គឺគេប្រទះឃើញសាកសពជនបរទេសអណ្ដែតទឹកទន្លេចតុមុខធ្វើឲ្យមានការភ្ញាក់ផ្អើលចោមរំចាមើច្រើនកោះកតែម្ដងនៅចំណុចមុខស្ថានីយ៍បូមទឹកព្រះកន្លុងទី២ដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិមួយសង្កាត់ជ័យជំនះខណ្ឌដូនពេញ ហើយប្រភពព័ត៌មានបានដឹងថានៅវេលាម៉ោងខាងលើប្រជាពលរដ្ឋបានប្រទះឃើញសាកសពអណ្ដែតទឹកដែលមានសភាពហើមស្អុយនិងធំក្លិនអសោចទៅហើយនោះបានអណ្ដែតទឹកទន្លេចតុមុខត្រូវបានសមត្ថកិច្ចនឹងហ្វ្រង់ទៅធ្វើសកលវិច័យនៅវត្តព្រះពុទ្ធមានបុណ្យហើយសពជនរងគ្រោះជាជនជាតិបរទេសនេះគឺមានស្លៀកខោជើងខ្លីពាក់អាវយឺតពណ៌ប្រផេះពាក់ស្បែកជើង ក្រវ៉ាត់កែងនៅជាប់នឹងជើងនឹងមិនតន់ស្គាល់អត្តសញ្ញាណនៅឡើយទេឥឡូវនេះចា៎បាទជនបរទេសនេះអត់តន់ស្គាល់អត្តសញ្ញាណទេហើយក៏មិនដឹងថាតើស្លាប់ដោយលងទឹកឬក៏ជាឃាតកម្មអីផ្សេងទេពីព្រោះភិនភាកនៃសាកសពនេះឃើញថាវាហើមស្អុយទៅហើយហើយសមត្ថកិច្ចកំពុងតែធ្វើកសោលវិច័យហើយសមត្ថកិច្ចដែលអ្នកកសោលវិច័យហ្នឹងក៏គាត់ពិបាកនឹងធ្វើកសោលវិច័យដែរ បាទគាត់និយាយពេលខ្លះគាត់ថាលោកវិធីពេលទៅធ្វើកសោលវិច័យម្ដងម្ដងនោះគឺខ្ញុំគាត់ថាមានអីទេចំណាយខ្លួនឯងហើយណាមួយទៅគឺសាកសពនឹងមកវិញហ្នឹងគឺថាបាយមចូលទេលោកទៀតបាទពេលខ្លះហ្នឹងដាក់មកកំប៉ុងដើម្បីឲ្យវាស្ពឹកមាត់ដើម្បីដាក់បាយទៅវាចូលបាទហើយថាហ្នឹងឯងព្រោះតំណែងរបស់យើងនៅខាងនោះទៅចឹងឯងអត់មានធ្វើប្រកែកបានទេបាទព្រោះធម្មតា การนาสอบได้สลับจังคือกรมก็สอบวิจัยนี่ผลิตวิจัยกันเต้คือเต้าตัดเป็นนัดสลับสนามไหมบ่าตาเรื่องนึงเวียสลับโดยมูลเหตุเอบ่าให้จังให้บัญชีเกอยู่ตัวเต้าก็เสียละไอ้หลอกคืนนี้การนาบริษัทมีสลับไปจังเต้าคือแต่งแต่ดักใส่ดักใส่ปอดจุ่มวิ่งบ่าหรือก็นุ่มเต้ คือเกี่ยวอ้อยเนี่ยนาเตอร์กันจริงจังกันไอ้พวกเกี่ยวตัดดอจับดามเลียบมาเศร้าเนื้ออามาเศร้าสำหรับเมื่อละปอดตังบาแมนมาเศร้าเลียบมุกโดยบอสเซลาเลียบมุกเองอันนั้นมาเศร้านั้นคือสำหรับแต่ดักเลียบมือกับยาวได้บ่าจะให้บันเกียร์อ้อยแต่ปะปอลอะไรคลาสเทียตาเอ้ยขยมบองปูนขยมจ้องเตอร์เมื่อบองปูนขยมปันแท้กรมเมื่อข้างจำเนียงบอกเก้โดยซาเก้กับปูนแต่งเกตจังสมอ้อยฉุบอาโจล มานึกไปคละก่อนมีเรื่องราวจมูกนั่งกรมปัจจัยกันที่เขาเมียนไอ้ขยมจู่ผมขยมเออเธอการเงินนั่งเบื่อฉลองการนั่งวิชาไอ้ตาไอ้ปีกปั๊บจับดามทอดกระแสตะบงขยมโจตะบงคือท่าคือบัณฑิตยุก่อนอ้อยขยมตะทอดนั่งขยมทอดไปจมหายบาปุกคลายขมเอา อดีตจิตตะบงมาตัวทอดตะมือลืมทำประโยชน์มาดักอะไรจับตะกวาดตัวเออ ไอ้ตัวนี้น่ารังวัดใส่กี่มือนั่นเราขมเอาอย่างเดิมมู้ตู้จ้ะมือตะไคร้อาจจะมันตะชันคลายยังไงตะชันแต่ยูตะสวมแต่เมียนไอ้มันถึงท้อท้อปงตาเดย์จ้ะน่ะเป็นเลยเสียทอมอัฟทุกเลยชงอ่ะเย่เลยเด็ดเลยจะเพลียตอนคลายลูกเนี่ยคลาสก็ทลอบได้แมนทางยงเตะการปิดโตยังเป็นไรโจไปลืมเตียกโดนไอ้เนี่ยนั่นสอบปรำกำลูดโป้งกำเช่นดาว ดูเนี่ยนะยัยนั่งเตาเรือไงตัวแต่ในชนควันก็ทะเลาะยังไม่ยังต้องรบบาดหายสมัยนี้กลายเป็นเลยขยมสายปอมมีนในเรื่องบรอปีเนี่ยแดนวัยเนี่ยเกาจุบหมักใส่กวาดนั่นนะมีนเนี่ยเกาจุบนั่งตูสามมาปรำเนี่ยไอ้กวาดแบบท้าลูกที่สมต่อว่า แต่ต่อว่าเรื่องการเชื่อเงี้ยนะยมเนี่ยเกาจุบยมตาใส่ท่านนั่นนะสมเลสันถ้าต่อว่าเรื่องไอ้ก็ท่าลูกที่ช่วยยัยติดฟ้องไปพัวไปคละบรอดได้กอดสวรรค์กอดโจเตอร์มาซาเกาจุบนั่นคือกอดแต่งแต่บังกอปัญหาในอะไรนงบ่าให้ผู้ใส่ใส่ในนงแต่งแต่รองครูโดยซาคิดแต่ทั่วบ้านให้คิมซูตาจ่อไปคลับโปรโปรตเกาจุบรองครูโดยซาบัดกระโบไม่ได้ มันตาก็ทั้งนุ่งเกย์บ้านนุ่งเกย์ยันตาจะก็มุนตัวโกงเต่าเฉาะโยกตัวซับโยลุยเกย์เนื้ออย่างไม่ยันตัวโกงไม่ใช่บ้ายืนเลงเลงเหมือนกันก็ท่าตามปัตเต้าเหมือนเมียนกีหล่อเหมือนเมียนมนุษย์คลาเคราะห์บ้าว่าทอมน้าก่อนยืดเท้าไว้เออคิมความตัวมันได้เลงสายอีกแล้วเต่าไปปูไปคลาเหมือนเมียนจังแมนบ้าเหมือนเมียนกระไรคลากอดโคดแมนปัตเต้กระไรคลากีหล่อที่
bà chẳng vô vô dây đã khôi mình tính mất là bây ơi đăng phi thập biêm này cả khối hồi dương nè đại tâu massage nó ơi bà giảm được mà bà năng tâu với bàn đó mà nó massage tam thông nó cho tham massage mềm tên bà bà cho sa mềm tên công chú lại massage liền liền mà ta cho tự rương một chân chà rương với tiết này kì chìa cả này chân phong phai bì nẹ chọ khổ bộ phía bì phật trầy mà nẹ nó thật lẹ bì lưu mà tôi đua phần lọp tay mà đồng chà phật trầy rong kru mà nẹ tôi chân phong phai chọ cho khổ bộ phía bằng đà lại đua thật lẹ bì lưu mà tôi đua phần lọp chùm nẹ chân phong phai chọ cho khổ bộ bàn phẩm rách chi kịch tự mặt chà phát tiết nó chà hẹt ca này cứ ban cạn lang nó mong bạm bốn đợt mong rồi thì nơi tôi mục tế phẩm nạc học phẩm phẩm buôn để thật nơi nông cổng buôn phùm và giáp phần cách phẩm bình thamay khăn phản phong hai bộ phẩm bộ mênh bình rì rung cổ chú mô hôm phí phong à dụ đáp bộ mùi chân án chia phê phẩm là vị trí phẩm lập bạc chà phẩm nạc nơi phùm đầy thamay phần cách phẩm bình thamay khăn phản phong bà nội đơn tha môn bê cạch hẹt rụp niêng chìm tô phẩm mạc vi phí rì phẩm bộn bộ khám ư nông cột bộ mông tư phẩm là riêng khả năng đai mực đo chùm nói kháng lứa cứ pháp tài miên chân phong phai bình nạ chìm tô vi ba bò cửa hóm bàn thơ phật ca mạp hiệp cho khổ bộ phía rồi bò nề rì rong cru thơ ôi niêng chà đua thơ lẹ bì lơ mà tô chà phần lọc tài mạ đồng hai bàn nạ khinh hạt ca nông nê lược tây chân chàm plơ chùi cụ chỗ bạch bàn đăng khuôn làng vinh hai mê rộ dân phần cru từ đất dân tập chìa ba bàn tay niêng cư mình prom làng rộ dân ở tên nụ tiền đây lại chân phong phê bàn tập bị chọc bộ bàn hai cư bàn chìa mà tôi kích tự bắt đôi phở bắt tập hiếp rì ai nè rì rộng cru bàn tự phạm hai mở đai mộng dục tự lập tập tạc vinh ôi niêng tự thật là ná mình sẽ là thắng mục xa à tiết nè rương châu chọc vì mình đây chọc tờ mục cực rích ọt chọc đi mục cực kích của mình chọn mục xa của mình chọn và sầm khăn đừng có bộ lõ được mình lõ mà mình lươi tùm nông nó chọn ọt mà chẳng mà này là bộ cồng nâng chẳng cứ cứ chọn chẳng à lâu ní dương sự kết khơi thà cồng chọn chọn lâu ní phía chán ở sau mình chọn xài coi và chọn cả bộ mà phía chán cứ chọn cả bộ phải vô à lâu nè đây mà hai chân lắc còn vô ọt lên phía áo viên co bằng hàng xài coi bộ số bộ chọn chọn đó phía chân tấu cháu vì ọt mình ấy chọn thì chọn cả bộ và chọn cả bộ trình tàu mà phù phê khác có chọn bà chọn bờ nẹ nà bè áo viên có bè xài co đấy bần tay xài co cả lấy chọn tàu bàn mình tích rồi hãy cho màu vầy mình phù bè cả lấy thử ấy và ai miền chắc màn miền rương mối kinh dây rương cháu chọn xài co chè và nó phê lại kia cơ bông hộp cái tiêu nó hàng mùi hộp tiêu hàng mùi sắp ta mà nẹ nắng với tại đó đã căn chưa chọn thật thực bật phần này tạm bất phần này lứa và thử bị ca phần này tại đó khơi nhờ bù mối gọt bông hộp cái tiêu tại đó giờ bè bù xong nặt mê ta xong tiền khi nhóm vong bù khi nhóm bị ca phần này mưa ạ khơi như thử bình chẳng bà đọc bì chẳng tớ bù nó gọt bông hộp cái tiêu phóng gọt thuần gọt cái ta ôi anh xin cái tiêu em toàn hai bông xong tiền ấy ạ đọc bì anh miên lôi là vì quạt thả ở đây thôi chứ nhá anh em lên luôn là vì thành chứng sao ta chào chọn chào nó về tây tạng chào chọn mà tại vì chọn lên bán về một dòng tiền là vì chẳng tới khi quạt sài cò phần nào đấy là vì chứng quạt thả ở miền núi ở từ kia anh nói người ta ôi cụ chật cầm nai mấy sài cò phần cồn đây còn ta lui mà rồi nó ngọt ao giặt thật gọt lo tất đó chứ ai thưa chạy ai thưa bị ca ai thưa bị ca nó về tận đó mới về thưa bị ca mẹn mà phần này phư tặng ọ đó gọt chạp nó đó bị gọt chạp mới gọt thả mấy bạn này mở một bàn lòng thưa bị ca nha bố nhóm xong tu hở nhóm môn đồ bốn nhóm mà tây tạ chào chọt giải co bà bần tay à lâu nâng rô lên bà nó chọt bà nó xa tè xây xây à lâu cái ọt miền bẹc giải co ứng nâng có co thì cái một bẹc co chương ơi dân nhộng đồ chìm vô xong tiền mình bố bật vì cái bẹ cò chướng tôi nhộng đi chọ tôi đi tam lâu chăm chọ với nhà lâu nữa đi giọt cao lại làn cân chẳng ai bàn là lâu chọ chọ này có bà vai mới chọ cái bộ bình bà bộ miên đã có bộ bình tôi chọ bà chẳng hãy bàn chị bọn phụ ôn khắc có để rồn cổ đời xa chọ chọ phía chán cứ chích tục mô tô còn bay thằng thèm đó bố quạt căn của bố nâu lừa mô tô còn bay hỡi nghĩ nâng oi kia chó nà bởi vô nà mỗi còn bay nâng có mình tam cái toàn này chó hết tàu vừng mà đừng ấy tàu tam toàn mà nâng ấy chụp tròn giấy rướng bố vót chào chọc xài có tàu xồm tiền
bà bố ở miền nẹp bẹt sẽ có mấy cái tập bẹt cỏ trường là chỉ ski đê chứ ski đê kì chẳng cái tập ấy cái tập đê ở miền miền khác kì ta tập đê chẳng khăn hoa chiến đó bây giờ anh mới có một đê khăn hoa chiến này lan cân cho mai đó muốn chúng ta chăm chọn thành sẽ có trường kì miền chẳng đi và liền sao thì do mà này tôi thấy những chuyện của bố mà tôi sẽ nói mọi việc à rong đang bị stress với mà đặt cái tiêu đó là sống tầm mẹ thì việc và to tiết dương miên rương thêm tiết bà để lợi lụng nhẹ dầm ra đặt cái tiêu của khuê mà cài sấn mà khi ông dầm ra thì đã đặt tự mà cài đấy thì tiết dương chụp thì tiết mà